Lutua me kom-alo me Uganda kabedo papat ma wun wutye iye. Lutino Acholi ma wun wutye i kom-alo me Uganda ki lobo Uganda. Ka wun jo okene ma wutye i lobo ma woko, an atye alok ma cwinya cwer, an Akol Anthony, won kom me Acholi Parliamentary Group. Pi caro ki leb maraco ma tye ka katti i lobo Acholi. Cabit ma okato ni o watin, Abedo ka winyo lok mapol ma tye ka a ki i kabedo papat. Awinyo dwan Rwot otinga atuka me lamogi, ma ngat ma kilwongo ni Cankara Moses Mwaka en aye ocwalo i yamo. Aneno bene coc caro ma a ki bot Cankara Moses Mwaka ma waco ni an Akol Anthony, won kom me abic me Amuru District Lakony Michael, Honourable Akello Lucy kacel ki Professor Penmogi wagamo ciling pi lok me ngom me apar. Kodi leb caro i kom lutela ni eni awinyo mukene oa ki bot Aryemo Jennifer Aryem ma tye i Nigeria. Lutuwa man tye lok me lewic madit tutwal ni tini dok atye ka winyo leb ma a ki bot Bosmic Otim ma tye ka pino dano ni omyero ka twere dano ocit ka neko wadiwa, gucit ka wango odi gangiwa, gucit ka ka lweny i kom wan me neko wan lutela me lobo Acholi ni watye ka cato dano bot gamente me Uganda. Lutuwa an atamo ni peko odonyo i lobo Acholi. Ka pe dong jok pa kony aye odugu ci pe angeyo apoya ngo ma tye ka bino. Me acel amito niang lok ma pire tek i bot Rwot otinga atuka. Ki bot can kara Moses Mwaka ma awinyo ni tye ka mito cung i Nwoya District, atye ka kwedo lokke. Ki bot otim Bosmic ni mono ciling ma giwaco ni giculo ki wan eni anga ma oculo wa? Cilinge gitye ka culo ki dano ki kwene pi lok kom apar-ni? Moses Ali en tye ka culo dano. President Museveni en tye ka culo dano. Martin Bruce aye tye ka culo dano. Culo ki kwene ki culo awene. Luto wek caro calo kaka me poto i loko ata calo lwangi ma poto i cak. An peya awinyo lok mo nino mo ni gitye ka culo dano pi lok me apar ka mo ma ni lutela gitye ka culogi iye. An atamo ni en lok me caro me balo dog ticwa kita wan watye ka yelle kwede me cobo peko ma tye i apar. Pe tye ngat mo i lobo Acholi ma peko me apar diyo kome loyo an. An atye ki wadina mapol ma gitye i apar, omegina, lukeyona, jo ma ma lumegina onywalogi, jo mukene pa neya, dano tye mapol ma jwi tekke ret mo ma omako dano i apar nongo koko gudo wa koma derek. Ka giwango odi pa dano gudo wa koma derek. Bedo lok me caro ka ngat mo ma a ki kabedo mukene mapat ki an ma apar tye i ariana tamo ni en aye dok cwinye cwer pi apar loyo an. Meno lok me abal kari ma myero ngat mo pe onwo. Aloko ma cwinya tye ka cwer, awinyo leb caro ma tye akati, lok kom otel ma an ayubo i mwaka alip aryo ki apar wiye abiro, lok kom faktori ma ayubo mwaka alip aryo ki apar wiye aboro. An akwano biacara i kwan naka weng, akwayo, akwano Bachelor of Commerce Makerere University, akwano Postgraduate Diploma i Financial Management i Gulu University, akwano Master i Business Administration i Gulu University. Ticca ma an atimo maber aye biacara. Ka ipenyo mamot nongo ticca biacara. An pe atye politician, abedo atiyo tic me konyo lwak aye i kom malo me Uganda. Ka tin abino i politic ma atamo ni atim biacara, adeno loan i housing finance. Cak wot icit kunu ka inongo ni ciling mo pe ma adeno kunu. An adongo ma pe acinga tye i kwo pa ngatto mo. Wora oto akol ogoya ma akwano P4 pi kwalo pul ki wang dero oweko warii kec nino adek. Watim wadiki ciling pa ngatto mo ka ibalo iye nyinga cwero cwinya. Dok makato ducu ka ibalo nying lutinona weko tin giwinyo ni nyo awogi gitye ka kwalo kwo lit bota macalo an la MP. Ka dong mitte ni nyo en lok me tela ni en aye dong tye kelo caro weko jo okene nongo kero me yet i koma calo an aromo weko wa tela. Pien pe tic me tela aye omiyo kwona tye kit ma an atye kwede. Wa cukul ma lutino na kwano iye pe olokke pi tela ma atye iye. Alego dano ma tye i lobo Acholi tutwalle woro i kom lutela mitte. Yer i kom lutela tekwaro, yer i kom lutela dini, yer i kom lutela ma kiyerogi ayera. Awene ma wun mito ni dano oti me konyo lwak? Meno eni tic me caro ma weko tela doko tek ma pe lare. Cawa ducu lokke lyer, lokke neko dano. Nek mono konyo kelo lobo acel dong cawa ducu lok me nek nek. Ento aye kwo kenyo. Kong calo in Bosmos otim ka dong in onongo imito bino ka tela, ticci onongo me neki. Pingo lokki weng neko dano, lokki weng neko dano, lokki weng neko dano. In ineko dano adi mono dong kong? Ca ducu lok me nek nek keken. Ka nek tye ka cwinyi cwer i kom President Museveni ma in iyenyo idonyo iye ni imito lweny, pingo pe icit ka nek kunu? Ca ducu ni lutela myero ginekgi aneka. Lutela ma dong ikwanogi me aneka ka dong ni ginekgi weng kono dano dong otumo. Amito ni Acholi tam mono ma kony okelo i lobo Acholi me neko dano ma dong lok weng solution me lok dano tamo ni omyero bed nek omyero ojukke. Leb me caro me yeto lye me yeto megi dano myero ojukke. Woro mitte ko itam yet mogo ma gibedo ayerone i kom Chief Justice wa min Chief Justice gi. In tam ni te munywalo Chief Justice kulu in iyeto ata kumeno? Munywalo Norbert Mao, munywalo Mapenduzi iyeto ata kumeno? Man dok okato ki yet i kom dano ca ducu. An atamo ni Acholi, ka wamito ni wabed i direction me dongo lobo, mitte ni cakke tin me cito anyim, waneno kit me tyeko lok. Pe in ineno jami ma kicoyo i social media, ikato iye ki yet, ikato iye ka donyo iye labongo kwede tyen lokke. Cul ka gitye ka culo Honourable Akol Anthony, giculo ki kwene ka kwene? Giculo lakony ki kwene? Akelo Lucy giculo ki kwene? Pen mugi giculo ki kwene? Pi lok me apar giculo ki kwene? Giculo ki cek ci dong ket statement me bank. Pien i cawa ni ka in icito i bank, icito i court, bank mini statement. Ka giculo cash, giculo ki kwene? In onongo ibedo iye ka cul kunu? In ingeyo nining ni giculo dano enoni? Atamo ni otwa ka ma oo iye ni wan obe nen ni jo okene dong myero ocak gamo lok i kot. Pien calo dano man ma en ocoyo lok can kara Moses mwaka ma en ocwalo adwan e otinga atuka, jo aryone komgi ngene, komgi nonge, omyero gucak gamo lok. Amito acik dano i cawa ni An atye ki tic mapol macalo won kom me Acholi Parliamentary Group me neno ni aneno kit me tero lobo Acholi ka ma watero iye. Pe ngat mo ki roo roone ki mitine ocak coyo coc me gopa gopa me bedo ka balo nying dano me yenyo lok me politics me diverting attention pa dano. Ki tyen lok meno, agiko lok akenyo, apwoyo Lacwec ogwokwu.